adơi plơi pla ƀôn sang anih tơjĕ. Mơi hơ̆k mơak abih bang tơlơi hơdip ră anai ayŏng adơi ƀôn sang ah, ƀing ih sang lĕ tui duah tui tơña kơ bruă, laih dơ̆ng ƀing ih thâo tơlơi čang rơmang tui kơ bruă kơ tơlơi lŏn ala kiăng hmâo tơlơi rơngai. Yua anŭn mơi dŏ anih ataih ayŏng adơi met wa khŏm dŏ ah, mơi dŏ anih ataih anai lĕ ƀu djơ̆ mơi thâo ôh. Jing kơ mơi lĕ grăp mơnit mông kơsem dlăng tui duah bruă hăng tơlơi geh găl. Laih dơ̆ng hăng tơlơi tum klum kơ bruă ƀơi lŏn ala anai kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ tơlơi kiăng kual hơjăn. Yua kơ lĕ ta kiăng kual hơjăn lĕ sui thun laih, ta hơdip hăng phung rŏh Yuan kơpĭ kơpet ngă sat kơ ta ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai lĕ kơ mơi ruă ruai ƀiă, mơnit mông kơ mơi mă mơ̆ng kơ tơlơi pơhing mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư tơdih. Ră anai lĕ ƀing kơnuk kơna Yuan ñu yôm tă djăp să, djăp kwar, djăp huyện, djăp tỉnh kơ ană ƀôn sang, či ƀơi anŭk hmâo anih ană ƀôn sang ta lĕ. Tơ ñu nao čuh lum, prăp met ñu lĕ kiăng ngui ngor kơ tơlơi Tết tơ ñu. Laih dơ̆ng pơtă kơ ană ƀôn sang anăm hmư̆ asăp mơ̆ng Tết tơngiao ôh. Arăng plư tơ ih đôč lĕ. Anŭn ta ƀuh ră anai yua hơget lĕ, tơdah sa boh lŏn čar kơnuk kơna hiam klă. Hơget ñu huĭ arăng ruă ruai kơ tơlơi soh ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Tui ta ƀuh lĕ ñu hmâo huĭ anai yơh. Yua hơget lĕ ñu huĭ, ñu mơtă djăp plơi tăm yơh. Tăp năng ñu nao čuh lum ană ƀôn sang ñu lĕ tơdah ƀing ih kiăng rông rơmô. Ƀing ih ngă hră kơnuk kơna brơi ih rông rơmô anai. Tơlơi pla mơnơ̆ng mơnuă tơm gơnam anai, kiao pơtâo ñu lĕ arăng djru abih yơh. Anŭn anai ană ƀôn sang lĕ kơ lĕ lŏn ƀơi, ñu lĕ lŏn nhà nước, ñu ĕp brơi tơ ih, ih ƀuh mơ̆. Pơ tơdah lŏn nhà nước anăm mơ̆ hă, ñu djru abih bang hă anai lĕ lŏn ană ƀôn sang abih laih ñu mă. Ñu djơ̆ mơ̆ ñu kiăng brơi kơ lŏn ană ƀôn sang dơ̆ng. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, kơ tơlơi ñu plư, tơlơi ñu ƀlŏr ta đôč. Yua anŭn tơlơi anai, hăng anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh laih, tơ Yuan. Ñu hmâo mơneč tơ, ñu kiăng plư. Laih dơ̆ng pơtlŭt hlung met wa ană tring Dêga ta pô. Ră anai lum ta kơ ñu kơnah dră, ñu kiăng pơrai hĭ abih bang bruă kơ tơlơi hơdip kơ ană čar kơmar kơ bruă ngă ta pô. Ñu brơi kiăng wơr hĭ abih bang. Hơ anai ih ƀuh laih ñu ngă ană ƀôn sang ta anai. Jrai, Đê, laih dơ̆ng Yuan gum ĕp dŏ bơnai Jrai yơh anai. Mơ̆ng đưm đă rơhlâo ñu mưč, ñu ñik kơ ta ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lĕ tăp năng ñu ñik kơ ta kơ lĕ mơnuih ƀơ̆ng hla ƀĭ blang. Laih dơ̆ng mơnuih sŏ mrŏ ñu ƀak drăk ñu kiăng dŏ. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, hlơi ñu lĕ dŏ mơnuih Jrai anŭn mơdrŏng sah mơak yơh. Yua hơget lĕ? Yua tơ anŭn yơh ñu kiăng lôm hĭ abih bang tơlơi phiăn ană ƀôn sang Dêga ta pô. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ ñu ngă Yuan pia kua muôn laih tơlơi Yuan ñu lĕ. Ƀu hmâo dơ̆ng tah. Bruă lĕ rơmă lĕ mă lah, bruă lĕ nao nao yơh. Yua anŭn ñu ƀuh laih hơdră mơ̆ng anai pơ anăp. Arăng kiăng trŭn tơña kơ tơpul mă bruă. Laih dơ̆ng hăng tơlơi tum klum kơ tơlơi lŏn ala, laih dơ̆ng amăng tơlơi đaŏ. Mrô sa ƀing tui ĕp tơña kơ kiăng kơ ƀing mơnuih ñu yap đaŏ tơya, đaŏ kual hơjăn anŭn. Ƀu hmâo mŭt tơma hăng Yuan ôh. Anŭn tui sem dlăng kơ dih. Laih dơ̆ng mă mơ̆ng anŭn mơ̆n, ană ƀôn sang ta tui pơhiăp, laih dơ̆ng tui mơdah đĭ kơ bruă tơm tơlơi hơdip, ta hơdip mơ̆ng Yuan sui laih. Hơget ñu djru kơ ta, mơ̆ng anŭn ta khŏm dah mơ̆n. Ta anăm huĭ ôh, yua hơget lĕ mơ̆ng thun blan anai yơh arăng kơñăm mă bruă. Laih dơ̆ng tui mă bruă kiăng hăng tơlơi geh găl. Lŏn čar ƀơi ƀu gưt, lŏn čar ƀu tui ôh tơlơi phiăn, laih dơ̆ng arăng yap. Lŏn čar kơna kơnuk kơna ñu wai anai lĕ arăng yap ñu lĕ ƀu jing ƀu hmâo lŏn čar ôh. Ñu yap mơnuih vô gia cư. Anŭn tui Yuan dŏ pơ ta yơh mơ̆ hlơi hră hmâo mơ̆ hă. Met wa ayŏng adơi pô hră čư kĭ, ayŏng adơi plơi pla ta kĭ, brơi Yuan mŭt hă. Hmâo. Mơ̆ng rơnŭk ih pham ñu rơnŭk Bajaraka dih. Ta hmâo kĭ Yuan mŭt pơ ta ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Yua kơ ta hmâo kĭ lĕ, yua ta ƀu thâo hrăm ăt, ta ƀu thâo krăn ta ñu ôh. Ñu mŭt tơma đưm đă lah hlâo dih. Năm 94, năm 96, 97 anŭn. Ñu mŭt, kơ tui kơ rơnŭk kơ dŏ sơdai kơ ƀuh anŭn. Yuan anŭn nong hra đôč, ƀu hmâo nong hra anai, ƀrư̆ anai thâo sĭ krem anai. Mơ̆ng anŭn ih thâo ngă. Samơ̆ ƀrư̆ ƀrư̆ anai ñu wa ñu lôm abih bang ană čar kơmar ta, ƀu yơh. Anŭn ñu lôm abih bang hă anai lĕ ñu kiăng mă ta mơ̆ ngă ană ƀôn sang ñu pô, ta lĕ jing pô phŭn pô lŏn, ta lĕ jing ngă ană ƀôn sang ñu pô ñu găl mơ̆. Ñu ƀu găl ôh. Ñu pô, rai mơ̆ng ataih, ñu khŏm lŏ gŭ kơ phŭn pô lŏn. Anŭn kah arăng thâo yap mơnuih hmâo lŏn čar. Hă anai ñu hmâo mơ̆ lŏn čar ƀơi Trung Quốc, ƀôdah pơ Hà Nội. Ih lăng wơ̆t nua prăk ñu hmâo mơ̆ hă rup tổng thống ñu hă, ƀu hmâo ôh. Kơnơ̆ng rup ŏng Bram ñu djai anai yơh nua prăk arăng tơm tơ ñu. Anŭn anai tơlơi phiăn mơ̆ng anai pơ anăp. yôm pơmă arăng tui sem, tui dlăng tơlơi phiăn anai yơh yôm. Tơlơi phiăn ñu yua, Yuan iâu phong tục tập quán anŭn. Tơdah ñu lĕ ta hăng ñu lĕ jing sa đôč, laih dơ̆ng hơdip hăm pô lŏn ala. Anŭn arăng tơña tơ ih jing sa. Hiư̆m pă lĕ? Phong tục tập quán, phong tục tập quán Jrai ñu pha mơ̆ yơh. Laih phong tục tập quán Yuan ñu pha ra. Ñu hrŏm pit ôh. Yuan ñu ngă yang lĕ ñu čuh ñang, hrai braih. Pơ Jrai ta hiư̆m pă ngă yang, čuh ñang hrai braih mơ̆. Jrai ta lĕ hăng drah. Mĕt wa, drah pui, drah mơnŭ Jrai ta, ngă yang ta drah pê. Anŭn ta ngă yang anŭn. Drah rơmô, tơlơi phiăn. Mơ̆ng đưm rơnŭk mơ̆ ih đưm ta ngă yang anŭn. Pơ Yuan ñu anai hiư̆m pă. Yuan jing anŭn čuh ñang tơlơi phiăn hiư̆m pă mơ̆ng Ấn Độ tơ ñu, mơ̆ng Trung Quốc kăp ñu. Tơlơi yang ñu. Anŭn anai ră anai lĕ ñu kiăng pơmă ta ñu lŏm hĭ pih pang tăm yơh, kơ ngă ană ƀôn sang ta. Samơ̆ ană ƀôn sang ta anai lĕ kơ mơi ruă ruai rơngot mơ̆. Thâo ƀuh ƀơi kơ tơlơi anŭn tŭm ƀing mă bruă Yuan. Ñu thâo ƀuh. Ñu tơlơi anŭn ñu djơ̆, ñu tơlơi ñu mơ̆ găl, ñu tơlơi ñu mơ̆ thâo, Yuan anŭn ta tleh mơ̆. Anŭn anŭn mơ̆ng anai pơ anăp. Kiăm hrơi, mông tuč, mông anŭn tơ ih ƀuh yơh. Kơ tơlơi truh lŏn ala. Mông anŭn, ƀing ih lĕ ƀuh kâo anai Jrai mơ̆ lah, đưm đă hlâo kâo dŏ Kampuchia mơ̆ lah. Đưm đă hlâo kâo dŏ pơ Mi kâo ngă bruă mơ̆ lah. Pap ñe yang ƀôn sang. Tơdah mông anai lĕ ƀing ih ƀu thâo mă bruă ôh. Ƀu thâo plih ôh. Dêh mông anai ih sơluč yơh. Tŭm kơnuih ngă. Yua dah tơlơi krŭ ta lĕ kiăng tui kơ tơlơi bruă ta mă. Lu mơnuih krŭ. Tơpul ta nao wah kan, lu mơnuih nao wah. Samơ̆ ƀiă mơnuih tih hmâo kan. Anŭn ta răng, ta anăm ngă ôh, ta lĕ ƀu hmâo kan. Brơi ta hmâo kan. Arăng hmâo lu ta hmâo ƀiă. Pơ đa ƀu hmâo ƀơi đa. Nao wah mă djă kơ wah mă kơ lĕ soh. Anŭn kơ bruă kơđi čar anŭn. Djơ̆ mơi pơhiăp anai lĕ mơi pơkah pô dih, pơkah pô anai ôh, yang kiăng tơlơi phiăn ta mă bruă. Khă dŏ pơ Mi tŭ, khă dŏ pơ Việt Nam tŭ, khă dŏ pơ Thái tŭ mơ̆. Samơ̆ tơlơi mă bruă ƀu djru ôh. Tơpul ƀôn gŭm. Ƀu djru gŭm gôp ôh, pơlir pơdah bruă. Ăt đu đač mơ̆. Hiư̆m pă djru, kiăng ta hmâo hră, hrăm ar hă arăng yap ta mă bruă kơđi čar mơ̆. Ih thâo gŭm gôp anai, ih thâo pơlir anai, ih thâo pơyơr bruă anai, thâo mă bruă anai. Tơlơi hrăm ar anai, ta ƀu thâo hrăm ar, ƀing gơ̆ thâo hrăm ar brơi gơ̆ nao. Ta brơi ngă prăk, ta brơi prăk brơi gơ̆ nao. Laih dơ̆ng, ta khŏm hmâo pran jua luă gŭ, thâo kơmpŭ dăng ta pô. Tơlơi anŭn yôm mĕt wa. Anăm pơmĭn ƀuh kâo anai pơtô lĕ kâo ƀu thâo ngă bruă kơđi čar djơ̆. Pih pang. Ƀing pơtô ñu mă bruă pơtô mơ̆, ƀing rơgơi ñu mă bruă rơgơi mơ̆, ƀing kơtang mă bruă kơtang mơ̆, tơlơi anŭn tơlơi phiăn. Pih pang. Yua ta mơsĕ sa luč yơh. Mĕt wa. Yua anŭn lŏn čar ta anai lĕ pih pang mơ̆ng anai pơ anăp. Lu ta kơƀah. Tơdah ta ƀu thâo gŭm gôp lĕ. Dleh mơ̆, tơdah ta thâo gŭm gôp. Lŏn čar ta lĕ ta hmâo tañ, ƀu hmâo kaih ôh. Amăng thŭn anai mơ̆, hăng tơlơi găl, hăng tui tơña. Samơ̆ anai lĕ ta kơƀah mơ̆ng tơlơi gŭm gôp. Ta kơƀah mơ̆ng tơlơi luă gŭ, ta kơƀah mơ̆ng tơlơi pơlir. Anŭn yơh lĕ. Pô dih lĕ, pô dih, pô dih. Tăp năng mia pô sang anŏ hai lĕ, hơčâo mục sư, hơčâo khua mơ̆. Tăp năng pluh pô sang. Hơčâo mục sư hơčâo khua mơ̆, hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anŭn lĕ. Tơlơi mục sư ta ƀu lĕ kơ hăm yang anŭn tŭ, anŭn tŭ jing sa, pơkă kơ tơlơi luă gŭ, tơlơi luă gŭ, tơdruă, tơdruă mă bruă hăng tơlơi keh kal hiư̆m pă lĕ. Anŭn hơnai lĕ Yuan cơ hội Yuan, tăm yơh tấn công ta hơnai, tấn công mơnuih Tây Nguyên ta hơnai. Kiăng pơluč hĭ, kiăng pơluč rơngiă hĭ. Kơ tơlơi phiăn ta pô. Tăp năng brơi ta ngă dăng ta pô ngô. Ih ƀuh yơh. Lŏm ta ta ƀuh. Anŭn tơlơi mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui anŭn mơi ruă kŏ mơ̆, ruă ruê kơ tơlơi mĕt wa yang ƀôn sang ta. Yuan ta adih, Yuan pơ Việt Nam adih hŏk mơai tăm yơh, mă tơ ană čơrê pê ta. Hơnai ñu ƀao ñu, hơnai mơ̆ ñu ngă sat ta. Pơ ta hiư̆m pă. Dah ta lĕ hiư̆m pă kơ ƀu pơdah ôh, mơi ƀu pơdah ôh, mơi ƀu pơdah čao ôh ñu lĕ, kơ tơlơi rơngiă sat. Mơi pơdah pơ Mi mơ̆ dih. Hiư̆m pă Mi ñu thâo mơ̆ hă pơdah brơi mơ̆ng truyền thông thế giới anai pơdah brơi ană ƀôn sang Đêga ta ƀuh hă. Anŭn tơlơi mơi ngă tơlơi pơhing anŭn lĕ, tơlơi pơhing anŭn pô dih tŭ, pô dih tŭ. Ta pơdah abih bang yơh. Kăng Yuan tơña ih khŏm ruai ƀơi Yuan mơ̆, ñu či pĭ pet anŭn kah. Ƀu djơ̆ ih anŭn ruai pơ Mi dih, Mi ñu ƀu thâo, Mi hmâo tơjuă ta ôh, Yuan tơjuă ta ñu ƀôn sang, ih khŏm pơdah ƀơi Yuan mơ̆ ñu ƀuh. Anŭn tar ƀar lŏn ala anai, thế giới anai thâo kơnă, klă. Kơ tơlơi hơdip kơ ană čar kơmar ta Yuan tơjuă anai. Anŭn kâo hmư̆ ayŏng adơi plơi pla ta ruă ruai dŏ čar ñu kâo hiăp tơ mơ̆ hlâo dih, sui laih. Kâo lĕ hiư̆m pă lĕ tơlơi pơhing arăng phỏng vấn mơ̆ ih, mơi phỏng vấn ƀing đài Yuan kơ anŭn ñu lĕ, mơi phỏng vấn ôh, ih ƀuh yơh. Anŭn truh hơnai kâo ƀuh lĕ kâo dŏ lăng lăng tơlơi hơdip kơ ñu truh ră anai anŭn. Ƀu hmâo đuaĭ đač kiăng hư ti đah. Đa ñu pai ruă plă plă thâo sơngŏk sơngăk tah. Ih ƀuh yơh. Tăp năng kiăng klĕ Việt Nam tah hmâo prăk tơ đa. Anŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ anŭn ta ƀuh tơlơi hơdip mơnuih ta. Anŭn ta tla krŭ ta khŏm thâo krăn tơlơi krŭ. Đaŏ ta khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Ngă bruă ƀôn sang khŏm thâo krăn kơ mơnuih ƀôn sang. Anŭn kah ñu thâo djơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang met wa khŏm tuan ƀôn sang. Mơi hơ̆k mơak ih sem lăng mơ̆ng mơnit mông anŭn mơi mơdah biă. Mơdah đĭ dơ̆ng.